Ko e ako fakatonga eni ʻo e miusiki ki he kau tamisi. ʻOku ʻikai ke pehē ʻuhinga ki he kau tamu. ʻUhinga pē he kasi ʻo talu pē tupu teʻeki ke nau miusiki nautolu, ē? Ui pē au music for dummies, ē? ʻIkai ke mahuʻinga mālie eni kia nautolu professional, ē? Ka ʻoku mahuʻinga pē ke nau fakaanga, ē? Ka ko e faʻahinga approach fakaako pē eni ʻaʻaku. Ko e manatu pē ki he siʻi motu. Naʻa mau ō tā e vaʻa fau fōlelei, ʻosi ko e pateletele hangē ha kauʻi kītā, ē? Pe ko e kauʻi ʻukulele, ʻomai leva e pauni tolu, fakaava e tafaʻaki, hokaʻi ki loto, pea ʻai leva e filo ʻo haʻi ki ai, ē? Pea kofuʻi leva e foʻi tafaʻaki ko ia, ka mau hanga leva ʻo ʻai lailaine pā, ē? Hangē pē ko e he kītā, kapau te ke sio he kītā. Pea ʻai e foʻi toti ʻuliʻuli, ke ʻai ko C ia, ko e ʻuluaki ia, ē? ʻA ia ko e foʻi lomi pē ko ē naʻa te manatuʻi he taimi ko ē, ko e ʻuluaki, ua, tolu. Ē? ʻIkai te mahuʻinga mālie kia kita pe ko e hā. Ka ko ʻeku manatu ko ē ʻoku ou tātā ko eni. ʻA ia ko ʻeku sio atu ki he kiʻi foundation siʻisiʻi naʻa ku ʻiloʻi. Naʻa ku haʻu au ki he kolisi naʻa ku lava mai mei motu ki he ʻapiako. Pea u haʻu au ki ai pea naʻe piki music ai ka naʻa ku hōlau mei ai. Fehiʻa hono tā e fanga kiʻi foʻi ʻesa ko ē ʻo tā he pā, ē? ʻA ia ko e klefi ua pe ko e trembolo mo e ngaahi meʻa pehē. Toki haʻu kita he te matuʻotuʻa ʻo manakoa ai. Pea te haʻu ʻo lau e Tohi Tapu ʻo ʻiloʻi ai. Tā ko e meʻa ʻoku fai hēvani, ko e music ʻataʻatā pē ia, ē? Hiva fakafetaʻi ʻataʻatā pē kau ʻāngelo. Naʻe sio ki ai ʻa Tēvita ʻi he, I know, I mean, ʻa Sione, he ʻotu motu Pātimosi. Naʻa ne fanongo ki he ʻuʻulu hangē ha vai fā, ē? Tā ko ē ko e hiva fakafetaʻi e kau ʻāngelo, ē? Pea ko ʻetau meʻa ʻe fai hēvani. Ko ʻetau hiva fakafetaʻi. Kae kehe, pea faʻahinga music pē. Lau ʻa Futa Helu pehē, the world would be boring if there is no music. Tangata mūsika ʻe taha, ē? Ka ko e sio ko ē ʻeku akoako, mo ʻalu ʻo fakafika, ē? Sio ki he C, D. ʻOsi ui pē ʻa loto ia he kīpoti ko middle C, ē? Pea ui leva e pā toki. Ka ʻoku lau ko e foʻi kī ko ē he music ʻa māmani, foʻi kī pē fitu, ē? Ko C, D, E, F, G, A, B, C. Taha, ua, tolu, fitu, ʻio fitu. Taha, ua, tolu, fā, nima, ono, fitu. Oi. Fani ʻo tuvai pā, fani ʻo tuvai pā. Fanongo mai ki he leʻo ʻo e fakaoli, ē? Ka kiate au te lava pē taha ʻo tā kīpoti, ʻo hiva leʻo ua, ʻi he kau tama leʻo ua, ʻe hanga pē he kīpoti ʻo fakatonutonu, ē? Kae kehe, ʻe foki ki heʻeku kiʻi kamata ʻeku ako music, ē? Ka pau fakafika, kapau te fakafika pē. Pau maʻu pē ʻa e foʻi ʻuluaki, ua, tolu, ē? ʻUluaki, ʻuluaki, ʻai, pe ko e C, pe ko e tolu, pe ko e tō, pea ua leva au ki he ono, ē, F. Pea u tolu leva au ki he fitu, pe ko e D. Ka ko e foʻi fasi ko ē naʻa ku ʻuluaki kamata ko ē ʻeku fuofua tā meʻa hiva, ngāueʻaki ha meʻalea ʻi motu, he kiʻi, fanga kiʻi ʻukulele ngeʻesi kapa ko eni. ʻOku ʻi ai hoku tokoua ia ʻoku siʻisiʻi au. ʻOku fuʻu sai ʻaupito ʻene tā meʻa fasi fakatonga ʻana. Ē, ka naʻe kamata tatau pē fanga kiʻi ʻukulele pē. Fanga kiʻi ʻukulele vaʻa papa. Ka ko e anga pē ʻa eni, ʻi ai e kiʻi leka Tonga kalasi ono, ʻoku siosio mai ki ai. Te ne lava ia hoko ko e helo, ha taimi, he kiʻi foʻi kamata pē ko eni ʻoku ou ʻiloʻi, ē. Ko e kiʻi foʻi fasi ʻo e kamata ki, ko e siʻi lose, siʻi lose, mo e lose, ko e ngaahi anga hoku ʻatamai, ʻe nofo muʻa ʻo tatali, ke te ungaki koe ʻe ʻAnovai, ʻe manamana, pea fatulisi, ʻe matangito ʻo fetaulaki, ko koe pē, ko e foʻi hai, te ke muʻomuʻa pea ke ʻuluaki. ʻA ia ko e, naʻe ʻuluaki pē mo e tolu, ʻuluaki pē mo e tolu. ʻI he music, foʻi lea ia ʻi he music ko e poto ʻatā. Kae kehe, ʻOku fanongo ko e hiva, ka kapau ʻe kamata ki he C, ʻe foki pē ʻo fakaʻosi ki he C. Hangē pē ko e kau malanga, ko e malanga ke te ʻave kāingalotu ki he vavā, pea te fakafoki hifo e vakapuna fakataha mo kinautolu ʻo fakatautau ʻo tukuange. ʻE malanga ʻi he tukuange pē pāsese he ʻatā. Kae kehe, ko e anga pē ki compare pe ʻoku na fehoanaki pe ʻikai. Pea haʻu leva, ē? ʻAsi ʻo tokolosi, si ʻo tokolosi te u pē ki he mate. Ko e ngāue ʻeni ʻe ua. Ko e laukauʻanga ʻo ʻeku tuʻuʻi he funga moʻunga ʻo Kalevale. Ka tolu leva ia. Ke mole ʻeku moʻui, kehe ke u ikuna he ʻaho ko ē. Ko e kolosi, ko e polepoleʻanga ʻeku moʻui. ʻO loto ke u ʻinasi ʻi hono kona mamahi. Tali pē mo mate ke ma fefaʻuni, he ʻeku ʻiloʻi ko hoku ʻauha ni. Sai, peesi ia, pea toki haʻu leva ki hē, pea te toki lomilomi leva. Kapau te mou fatongia mai, ʻoku faʻa tā fasi atu, fanga kiʻi fakaoli atu kamakamata ko eni. ʻOku ou tukuange pē au ia, ʻa e peesi ke lele, teʻeki ke u, hangē ʻoku te taimi hala kita he kau foʻofoʻou, ke te pēpē, sio kita kau tika ʻoku hanga kehe pē ia hiva, mo tā pē, he mo māmani, ē. Manatuʻi ko e lēsoni eni for dummies, ē. ʻA ia ʻoku te tau ako fakataha pē. Ko e kiʻi ʻilo pē ko eni ʻoku ʻoatu ko eni, pea te kiʻi mafao atu ʻilo, pea ʻalu pē ko hono ngata, pea ke toki hoko atu ko ē. Pea ko e taimi pē ko ē naʻa ku, manatuʻi ʻoku faʻa tā fasi ʻo laʻulaʻu atu ē. Ē? Teʻeki ke u tā fasi ʻo ʻiloʻi pē ko e tā mai ko e kolosi ia, ē. Ē, ʻa ia ko e faʻa tā atu au hē, ʻosi pea tukuange ia, kau pēpē se tā mo hiva, kei vale foki he taimi, ʻosi ka pea veemi, ē, he taimi ko ia, ē. So kapau te u hanga ʻo ʻai atu e foʻi. Pea ko e sai kīpooti ʻosi peki mai pē nafa meʻa, pea te lomi pē ko e. Pea ʻoku te haʻu leva kita ki hē. ʻOle kau kiʻi feinga ange ke u. Ē? Te haʻu leva ki ai. Pea te. Ko e kolosi, ko e polepoleʻanga ʻeku moʻui. ʻO loto ke u ʻinasi, hono kona mamahi. Tali pē mo mate ke ma fefaʻuhi, he ʻeku ʻiloʻi ko hoku ʻauha ni. Nafa. Kuo u tuʻu ke u poleʻi e mata ʻo e tao. Hifo kia kita